Аԥсны Ахада иалхраны мҩаԥысуа аҿҳәара шьақәдыргылоит Жәлар Реизара асессиа аилатәараҿ иаарласны. Убри ашьҭахь ахада иалхрақәа ареспубликаҿы имҩаԥгахароуп 2025 шықәса февраль мза нҵәаанӡа. Апарламент алхрақәа ҿыцқәа рымш аҿҳәара ԥырҵәароуп. Убри аҿҳәара ԥырҵәарц азыҳәан ҩымчыбжь рымоуп дара. Ҩымчыбжь рыҩныҵҟа абри амш рыдыркылароуп дара. Хымз ирхымгакәа. Уи азакәан дара убыс азакәан иануп иара. Ҳаргьы ҳахиоуп уи аганахьала, убри аҿҳәара анрыдыркылалак ашьҭахь, ҳара ҳапроцедура ҳалагоит. Дмитри Маршьан иажәақәа рыла, алхрақәа рымҩаԥгара ҩымз шагу алхратә комиссиа хадаҿы атәыла ахадарахьы акандидатцәа ықәзыргыло аԥшьгаратә гәыԥқәа ашәҟәырҭагалара иалагоит. Акандидат Аԥсны датәылауаҩызароуп, аԥсышәала дцәажәозароуп, 35 шықәса иреиҵамкәа, 65 шықәса иреиҳамкәа ихыҵуазароуп. Акандидатцәас ашәҟәы иҭаҳгало 35 шықәса ихыҵуазароуп, аҵара дшалгаз адиплом имазароуп, абра Аԥсынтәыла 5 шықәса дынхозароуп. Нас ара аԥсуа бызшәа шидыруа атәы аекзамен иҳарҭиуеит, егьырҭ ашәҟәы иҭаҳгало ақьаадқәа зегьы еизганы ианҳарҭалак, ҳаргьы ҳахәаԥшуеит, дақәшәозар абри асиа иҳамоу, ашәҟәы дҭаҳгалоит акандидатс иаҳасаб ала. Алхратә комиссиа хадаҟны убасгьы ирҳәеит, ақалақьқәеи араионқәеи рҟны еиҿкаахо алхырҭатә ҭыԥ хадақәеи алхратә ҭыԥқәеи рҟны аус зуа акомиссиақәа рлахәылацәа 2026 шықәсанӡа ишырымԥсахуа азакәан инақәыршәаны. Даур Инаԥшьба, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.